Lub, peb tab tom caij nkoj hla dej lauj, caij tsheb hla dej lauj. Ua, peb hla kiag tus dej Nab Nweej uas loj tshaj plaws thiab tob tshaj plaws ntawm Nplog teb mus ntawm sab tim, sab niag tim dab tsi tid ne, los mus rau tim Av Liab lawm. Caij nkoj hla dej os, caij tsheb hla dej os. No ntiam. Yog kawg, lub niag nkoj cas ceev kawg. Paub tias lub nkoj no thauj peb lub nkaus nyob nram qab. Peb lub nrog thiab ces ob lub nyob nram qab. Ob lub nyob nram qab fab nkaus. Lub nkoj no thauj peb lub tsheb nkaus lawm. Hais tiag tiag. Es twb poob rau hauv tsis ntshai. Peb los puag tid los. Kuv niag txiv vau, tuav ruaj me ntsis tsam nyoob hoom poob. Kuv tias txiv, lub nyoob hoom no poob ces ntshe tsis tham txog qhov tuav li os. Koj ntshai ces lawv twb muaj cawv ces koj haus ib ob khob cawv kom koj looj xwb txiv. Caij nyoob hoom saud mas tuav plig kawg thiab tej thaum. Tau ntev ntev no kuv rov qab pais Singapore kuv thiaj caij nyoob hoom kuv thiaj ntshai ntawd mog. Tuav plig rawv. Lub niag ntawd tsis tshua loj heev, lub niag ntawd ob chem roob zaum. Ho lub peb mus Kaus Lim mas lub ntawd thiaj peb chem mas thiaj loj loj ib yam lub mus tim Meskas teb tim nej os. Yog mog. Nej lub tim Meskas mas tseem loj tshaj lub peb mus Kaus Lim, lub mus Kaus Lim twb tsis tshua loj heev thiab. Lub nkoj no kuj yog hais tias muaj ceem thiab lawv paub tsav nkoj kawg thiab, peb los tid los xa nws txog kawg tim no. Tiag tiag, tuav tuav plig xwb lauj, ntshai tiag tiag. Yog kuv ces kuv twb tsis kam tsav kuv lub tsheb no nce no li, kuv tsis rhiab li lawm. Rhiab tshaj plaws, nqis puag tid los. Ub, pais lauj. Lawv cov kev ua nqis los rau hauv no thiab, yog cov kev ua nce rau saud kuj tsis yog. Rau dig kiag li lawm. Tau rhiab rhiab yus nplooj siab nplooj plawv li. Tiag tiag. Tav ntuj no nyob tau pes tsawg caum lub xyoo no nyuam qhuav caij tsheb hla dej npam no ib teg no ntshai xwb tuav plig rawv. Thaum ub mas caij nkoj hla tus niag dej no twb tsis ntshai tab sis npam no caij tsheb hla mas ntshai tiag tiag. Peb los rau sab tim Av Liab. Peb los rau tim sab tim Av Liab no na. Mus ces yeej tshwm kiag ntawm lawv lub ntshav pob qub thaum ub yom. Tsis tau tshwm ntawm koj thiab. Tau txog ntawm koj txoj koob los tsev. Tsis txog, puag nram no ho. Aib txoj koob los nyob puag pem. Qhov no tshwm ntawm Phoos Ngas na. Sab Laug yom? Qhov no tshwm ntawm qhov niag xam nyiaj nram nrad. Tshwm qhov no. Phoos Ngas mus tom no no. Ces mus koj tod ces tom Lav Kaum. Peb mus tom Lav Kaum sab laug. Tshwm qhov niag no yom. Txoj kev los tim Av Liab los tshwm no ne yom. Kuv xav ntshe tshwm puag nrad, Lav Kaum puag nrad na yom. Tshwm qhov no sab. Txoj pas tab los pais peb pais kuv tes kev phem txoj tod tshwm kiag tod. Tsis tau hla dua txoj kev no ib teg tav ntuj no nyuam qhuav paub hais tias qhov kev ntawd yog lawv hla tim tid los no ntuj yom. No ces los mus puag nram Lav Kaum na. No lawv ua ib lub vaj paj haib tsawv thiab Cas Neeb lawv lub na. Lawv ua ib lub vaj paj nyob hauv no los? Cas Neeb lawv na. Paj thab niam tau tuaj txog ib teg li as.